Nɛr malä kɛ nhiam kä nath diaal kɔn tin ba ruany liŋ gua̱a̱th ɛmɛ. Bia kɛ mal kä Nuer Online TV channel. Ɛn walɛ ɛ cäŋ kä 8 kä pay 2 ruɔ̱n 2026. Canɛ jɛny kɛn kɔn ɛmɛ ruac, ɛn walɛ banɛ report dan lɛ rɔɔdɛ rɛy lɔ kä banɛ jɛ diŋ kɛɛl. Ɛ report mi gua mi dee kɔn congratulation dee kɔn lar Bor Shire kä dee kɔn SPLA-IO dee kɔn kɛ lar congratulation. Ko cikɛ lat mi gua̱a̱ni jɛn ci kɛn a lat. Mɛn di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ ɣöö dee na wä den gaŋ jɛ la main thing, okay? So nɛ mɛ go̱o̱rɛ jɛn bɛ la report dan lɛ rɔɔdɛ gua̱a̱th mɛ, ko bi kɔn diaal tekɛ cop luac jɛn ɛŋu mi ci rɔɔdɛ lat exactly kiɛ ɛŋu mi ci tuɔɔk rɛy wecin wi̱ni mi kui̱ ko̱r dan ci tuɔɔk. Ban report mɛ ban jɛ liŋ in full kɛ ta̱a̱ dan ɛn lɛn ŋuan rɔɔdiɛn kɛ jɛ. Go̱r nɔ ji̱n bi nɛmɛ bi nyuak ni kɔ̱kiɛn ko mi cɛ tek mi jɛ bɛrɛc dee cua mal a cupɛ kä ji̱. Ban report ban jɛ liŋ kɛɛl kɛ duɔ̱ɔ̱p dan dee kɔn liŋ kɛ jɛ ko ŋäc kɔn diaal nɔ ti kɔn la̱t kɛ rɔ̱diɛn kɛ di lo̱r rɔ̱diɛn ko dee kɛ liŋ. A cɛ mɛ naan ŋäc kɔn ɛn ɣöö kumɛ SSPDF mɛ ruac kɛ kumɛ Kiir Mayardit. Go̱r jɛn ɣöö derɛ all the places tin kɔn in a kɛp kumɛ SPLA-IO. Wänɛ kä gaat Nuäär in kɔn tin wän mɔkɛn diaal derɛ kɛ juɔc guänh diaal tɔni. So kɛ report mi ci kɛn ɛmɛ banɛ ŋa̱c ɛn ɣöö SPLA-IO kɛnɛ Nuer White Army, they are winning kä jɛn report ɛmɛ. Ban mi daan cuɔt ɛ la̱t gua̱th ban jɛ liŋ, tëëkɛ lɛr mi ca lat ni kɛ gua̱th dan. Ɛn lɛr ɛmɔ ban jɛ liŋ kɛ ram dan ɛ no̱ŋ ɛ kɔn kä very important bä, 'cause ŋäc kɔn ɛn ɣöö mi tem lɛr rɔɔd ban jɛ liŋ kɛɛl. Ɛn ɣöö cɛ tuɔɔk i̱di kiɛ ŋum ci rɔɔd ɛ la̱t ɔni. Kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ɛn ca di̱i̱c ni SSPDF ca kɛ juɔc kɛ jɛ, kiɛ ci ko̱r mɔ cɛ tuɔɔk kɛ jɛ. Ti kɔn kɛ nɛy ti very important la kɔn no̱o̱ŋ ruacni, kä ruacni no̱o̱ŋ kɛn kɛ kɛn thuɔ̱ɔ̱kiɛn. Ti ruac kɛ nɛy ti kɔn in ti kä front kä ŋa̱c kɛ mi naan lɛ rɔɔdɛ. Gua̱a̱th ɛmɛ kɛ report in nhiam mɛn ca lat, kä ca ŋa̱c ɛ nɛy diaal. You know, ni gua̱a̱th dan ɛ wee kɛ run waŋ ɛ bee kä cäŋ däär kɛ report dan ca no̱o̱ŋ, you know, kä ca ŋa̱c, ca lat ɣöö ca di̱i̱c ni SSPDF ca kä joc. Di̱i̱c ni SSPDF ca kä joc, di̱i̱c ni SPLA-IO, lo tekɛ rɛy wuur kä mi di̱i̱t, kä kɛn bä ca kä käp thɔr biëëli, di̱i̱c ni SPLA-IO. Di̱i̱c ni SSPDF, kɛ gua̱th dan ci ko̱r cɛ tuɔɔk jɛ ci ri mɛ naan ca lat gua̱th mɛ ca lat ɣöö kɛn, ci kɛn ɣɔn ɣöö dɔ̱ŋ dee kɛn naar dee kɛn kɛ ɣɔn kɛ ɣöö dee kɛn kɛ ma̱a̱k, but wa kɛn ca kä defeat kiɛ ca kä joc. Ca kä käp thɔr biëëli ti ŋuan, kɛ report ɛn dan ɛn ca lat. Kumɛ SPLA-IO cikɛ tactic ŋuan ikɛn ɛ la̱t. Okay. Kɛ ri kɔn la̱t ko̱rdiɛn. Tactic ni kiɛn ɣöö dee kɛn di̱i̱c ni SSPDF dee kɛn kɛ joc i̱di. Ci ri mɛ ŋäc kɔn diaalɛ. Ɛn ɣöö ni kɛ cäŋ ëë dan mëë ca lat ɣöö ci kumɛ SPLA-IO ca riɛn bar. Kumɛ SPLA-IO kɛn kɛ rɔ̱diɛn bar. Kumɛ SPLA-IO kɛn ci kɛn go̱r ɣöö bi kɛn i̱ dee ti bi kɛn kɛ jakä ja̱ bi rɛy wec lɔrä baaŋ. Ko bi kɛn kulɛ wä nyɔk mi go̱r kɛn duɔ̱ɔ̱p dan dee kɛn kɛ jek kɛ jek. Ko kɛn dee ni SPLA, SSPDF, a ci lɔcdiɛn cɛ di̱t ko bi kɛn kumɛ SPLA-IO bi kɛn ɛ joc, kä bi kɛn dhɔr lɔ Nuäär kɛɛliw bi kɛn ɛ joc. Ɛnɔ kui̱c kɛn mi daan lɛ rɔɔdɛ. A jɛn ta̱a̱ daan codɛ la̱t. A ko kɛn kɛn i̱ di guic ɛn ɣöö, okay, mi ci kumɛ SPLA-IO kɛnɛ Nuer White Army cikɛ dual, ca rin woc gua̱th ni tëë kɔn i̱ ci kɛn kɛ kɛm ni kɛ nhiam. Kɛn guic ɛn ɣöö, okay, ni i̱ di ti cikɛ thil power kiɛ cikɛ thil luaŋ. Jɛn duɔ̱ɔ̱p dan kɛn i̱ guic kɛ jɛ la cua jiɛn kɛ bikɛ wee rɛy wec. A bi Nuɛr kɔn jälɛ kɛ kɛl bikɛ wee nhiam. Yɔ bi ja̱a̱ŋ bi ku lɔ̱ ben kɔɔr. Kɛn ja̱a̱ŋ tɔ̱ kɛn kɔn bi ku lɔ̱ ŋa̱t dee wec thi̱n la kɔn video ni kɛn nɛn. Ja̱a̱ŋ ti̱ti̱, mi ci dec ni Nuääri tin jälɛ kɛ kɛl a dec ni SSPDF mi cikɛ wee nhiam. Gua̱th mi tekɛ 5 minute kiɛ 10 minute. Bikɛ lɔ ben, bikɛ lɔ ŋa̱r ɛ wec inɛ, wec inɛ ɛ kɛp. Wal kɛn pa̱nykiɛn ci kɛn te waŋ ko̱rɔ, te ni Nuääri tin kɔn jälɛ kɛ kɛl kɛn waŋ ko̱rɔ. Ku gaat Nuääri ro̱diɛn lɛ wä näk kä ro̱diɛn. Kɛ report ca lat gua̱th mɛ. Ɛn walɛ SSPDF, wa kɛn, ci kɛn ɔn dee kɛn Borshar Taŋ, ala dibab i̱ dan mëë ca kɛ bɛ Borshar, ɛ ŋuɛ̈ni Borshar. Ci kɛ lat, ci kɛn guic ni wä dee kɛn naŋ. Dee kɛn ka̱n kä Pathai, dee kɛn naŋ Bor, ɛn Taŋ mɔni kiɛ ɛn thurbil dee ni mi di̱i̱t dan ca kɛp. Waŋ gua̱a̱th ɛmɔ, gua̱a̱th jäl kɛ thi̱n, cikɛ rom kɛ dec ni SPLA-IO kɛ Nuer White Army kɛɛl. Mi cɔɔr la̱t jɛn ɛnɛ. Ca SSPDF ca kɛ defeated, ca kɛ joc. Ca puɔ̱nydɛ ɛn Bor cɛ taŋ ca kɛp, ca three Land Cruiser ca kɛ kɛp, kɛnɛ thurbil kɛl ɛn bi tui̱dɛ tëëkɛ mac. Ala kɛn lät yɛ ca kɛ ambush. Wa kɛn diaal ca kɛ kɛp, lät kɛn kɛn thurbil kɔn ca kɛp, a jɔm ca lat ɛn mɛni. So bi kɔn ŋa̱c ɛn ɣöö ci kumɛ SPLA-IO cɛ rɔ rialikä tactic de kɛɛliw ɣöö bi kɛn mɛc, bi kɛn kɛ naŋ. Ci kɛn go̱r tëëkɛ di naŋ Bor. Jɛn dan cuɔt ɛ la̱t. Tëëkɛ kɛl bi kɔn kuɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Pan tëëkɛ warɛgak mi ca gɔ̱r. Warɛgak mɔ gɔ̱r wut cɔal kɛ Lurey. La ramdan la spokesperson kä kumɛ SPLA-IO. Sorry, kä kumɛ SSPDF. Lurey, cɛ Medical Sans Frontier cɛ kɛ. Ɛn ɣöö kɛn ti kɛn kɛ tet, kɛn ti kɔn ɛ a kɛp, ala, ja̱a̱ŋ kiɛ SSPDF ti kɔn ɛ ca kɛp, dhɔr cɔal i̱ Pajut. Gua̱thidan, mëë ci dëëcni SPLA-IO, ci kɛn wec Pajut ci kɛn ɛ kɛp, tëëkɛ dëëcni SSPDF ca kɛp ɛ kɛn. Kɛn dëëcni SSPDF tɔ̱tɔ̱ni mëë ca kɛp ci kɛn kɛ nyuɔ̱th kɛ live video ci kɔn diaal kɛ nɛn. Alo kɛ dee kɔn cɔl ɛn ɣöö, kɛ prisoner of war kɛ ɣöö ca kɛ kɛp waŋ ko̱r. Thilɛ mi ca lɛl kɛ ka̱n kɛ näk cäŋ duɔ̱ɔ̱r mi jiäm ca lät kä kɛ. Alo cärɛ mi gɔaa. Mëë ci kɛn kɛ nyuɔ̱th kɛ live video lo go̱r kɛn ɣöö bi SSPDF kulɛ negotiate kɛ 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 duɔ̱ɔ̱p dan dee kɛ luny kɛ jɛ. Kiɛ dee kɛ ka̱m nɛy ti kɔn tin, la mal la ka lat mi ci nɛy ti kɔn tin la peace monitoring cikɛ ben. Kä ca mal ca lat dee kɛ thop dee ko̱r dɛr cuɔ̱ŋ. Instead ci kumɛ Kiir Mayardit ci kɛn ka̱m ni ko̱r. Gua̱thidan ca nɛy ti kulɛ tɔ̱w thi̱n. Ci kɛn kɛ buk kɛ ri̱n nhiali. Mi a buk kɛ ri̱n nhiali mɔ cikɛ naath ci kɛn kɛ näk, ci kɛn dëëcni kiɛ la dëëcni SSPDF ci kɛn kɛ näk duëël. Tekɛ facility mi ca tɔ̱w thi̱n. So gua̱th mɔ, mi ci ji̱ SPLA-IO cikɛ warɛgak kɛn ɛ gɔ̱r. Kɛn kumɛ Kiir Mayardit jiök ɛn ɣöö, cia nɛy tëë kɔn tëë ca tɔ̱w cia kɛ näk kɛ ri̱n nhial kiɛ cia kɛ buk. Ci na cikɛ li̱w. Ɛnɔ. Mɛn ca lat ɛ kɛn ci Lurey kɔŋ cɛ warɛgak gɔ̱r. Warɛgak cɛ gɔ̱a̱r, Medical Sans Frontier cɛ kɛ jiök ɛn ɣöö yɛn, tiɛn kɛ tet kä lia̱a̱dan li̱w kɛ nɛɛkɔ. Ɛŋu mi kɛn yɛn ɛ tɔ̱ kɛn yɛn kɛ kɛp ɣän nɛy ti kɔn tëë ca kɛp. Gua̱thidan ɛn näk kɛ naath thi̱n kɛn ji̱ SSPDF. Ci kɛn SSPDF jiök ɛn ɣöö nɛnɛ. La SSPDF ëë te kä mi lat ɣöö ëë te, la SSPDF jiök kɛn Medical Sans Frontier ɛn ɣöö ti yɛn kä Pangak. Ti yɛn kä Walgak, kä Akobo. A yɛn, ti yɛn kɛ tet, kɛ mi da̱a̱n cia lat ɛŋu mi kɛn yɛn nɛɛkɔ kɛn yɛn kɛ kɛn. So tëë mi ca kulɛ lat ni ti ti kɛ warɛgak ci kɛn loc kɛ jɛ. Cikɛ kumɛ SSPDF ci kɛn kɛ jiök ɛn ɣöö nɛnɛ. Gua̱a̱th ɛ cia lat ɛ ci nɛy operate thi̱n. Ci kɛn rɔ operate kä Walgak. Ɛnɔ kä Akobo County. Ɛ jɛn ɛn location ɛn da̱a̱n ɛn näk kɛ naath thi̱n cikɛ thi̱n kɛ ruɔ̱n kɛn na lɛt thi̱n. Mi nyuuth ɣöödi kumɛ, SSPDF kɛn kɔn na̱k kɛ na kä wä kɛn MSF wä kɛn kɛ bɛl. So ci MSF ci kɛn warɛgak nyɔk kɛ gɔ̱a̱r ni ɣöö mɛn cia lat ɛ kac ciɛ thuɔ̱k. Ci Médecins Sans Frontières ci kɛ lat ɣöö nɛ mɛn ca lat SSPDF ɛ duer kɛ ɣöö lat kɛn ɣöö ti MSF tɛ ti thi̱n ci kɛn kɛ jiök nɛ ci nɛ operation nɛ päl ti nɛ ni kɛ 1 year. Kɛnɛ mi lät kä Walgak kiɛ guäthni kɔ̱kiɛn. Cua nɛy bɛl. Lɔŋ nyuɔth ɣöödi ala kum kiɛn mi lat go̱o̱rɛ jɛ bɛl kɛn ala they are shifting blame kä humanitarian. Kɛ ɣöö kɛn lo̱k kɛn ɣöö bi humanitarian bikɛ lät kiɛ bikɛ operate rɛy wecin wi̱ni mi jɛn ta̱a̱ da̱a̱n lät kɛn ɛ jɛ. So nɛmɛ ɛ jɛn da̱a̱n cot ɛ la̱t mi nyuɔth ɣöödi ca kɛ kac kacdiɛn. So mi kua kɛ kac kac ɛ nɛy tin kɔn tin la ji̱ humanitarian. Ɛ jiök kɛn ɣöö mi cia la dee a kac. So kä ka̱nynikɛn dee a kulɛ teti tin kɔn la̱t kɛn ŋän ɛ wän kɛ ka̱ny ti ŋuan. Ɛ gua̱a̱th mɛ mɛn ca gɔ̱r. Ɛ kɛn nɛnɛ. Ɛ kɛn ca pua̱ny ti cop 13 ca kɛ jek ni ti ci yiëëkiɛn cikɛ jiɛɛn. Kɛn ni ti kɔn la prisoner of war ikɔn ti ca kɛp ni ɛ dec ni SPLA-IO. Ni ti ca kɛp ala dec ni 13 ti ca kɛp. Kä ca nyuɔth kɛ live video ɛnɔ ca pua̱nykiɛn ca kɛ jek kɛn. Ala pua̱nykiɛn kɛn näk dec ni mɔni. Kɛn dec ni SSPDF. But ku kɛn SPLA-IO ku kɛn lɛ cɛk kɛn wä kɛ yɛn tekɛ tetdɔn kɛ näk naath. Ca jiök ɛn wä kɛ yɛn tëë bo̱k naath kä ŋäc yɛn ɛ ti nɛ kun tekɛ thi̱n. Nɛmɛ jɛn tactic i̱ da̱ny kɛn kɔ la̱t kä Nasir. Kä Nasir ni mi kɛn ŋa̱c wä ca ni kɛn ca kä kɛp cu kɛn a kɛn kɛ bo̱k kɛ wɛɛr mëë buɔ̱ŋ kɛn a kɛ thor kɛ chemical. Kɛn nɛ kɛn tekɛ rɛy wi̱c ti bi kɔt ti naŋ kɛ thɔŋ mi cu kɛn a waŋ kɛl nɛy diaal. Lakin ci kɛn diɛɛr kɛn SSPDF. Diɛni pa̱ny, diɛni kiɛn kɔn kulɛ ben kä kɛ cikɛn diɛɛr. So right now, congratulations to SPLA-IO kɛnɛ Nuer White Army, tin te rɛy Lɔkä. Kɛ lat gua̱a̱r ci kɛn ɛ lat. A cikɛ lat mi gua̱a̱r ni jɛn wi̱c kɛ lat ŋäc kɔn diaal dee kɔn kɛ congratulate. So nɛ mɛ jɛn go̱rɛ dee bɛ cuɔ̱ŋ gua̱a̱th mɛ, and then bɛ lɛ nyɔk ben kɛ report dee bia te mal.